Tini serang salni salmariwo haina hai tiprasa lukurok tuini jungjal laharni jungjal onglai mabai lahar ka solaini nangkha hai hini bahino koktomani bisingti saimangkha tini serang salni salmariwo o lahar ka somani ongkha ompi hatini kaisa tongmani hayakeba ompi hatini o laharano obaike tiprasa lukurok salka kami amchani lukurok tuini jungjal laharni jungjal onglai mabai lahar ka solaimani omangpli kokthai kothmarok Olahar ka jothani phaisok paikha SDM no obahike kokri kalangkha olukurok no norok no chung hapangni bisingti hayakeba habanokni bisingti Decemberni bisingno norokni okamini laharni jungjal tuini jungjal no khai ruwano hayakeba je norokni muchungma oborno puron khainani bagino o tini SDM shawi kalangkha olukurok no olahar ka somani lor sanani bagino borokni tini Decemberni bisingno kokri kalangkha obahai lahar hamya tuini jungjal obahai rokno manthogrnani bagai morok onglai lai tonglai mani obahai mangpli rok salka kami tiprasa rokni mangpli obahai keno kogrok bahino kasawino phaika tiprasa lukurokni bisingti MLA hinjaknai MDC hinjaknai rok chongmari paikhe but paikhe ke ulta ulfilin naya obahai salka kami hai kami amchai rokno hai hini bahino o kami amchaini lukurokni bisingti koktoma kasawi phaimani o mangpli rok Au satai kalaikha o mangpli rokno nugui o kok thamarokno riksawi tiprasa lukurok tabuk hingke election gana hayakeba chongmari gana ongrigi phaika tabuk hingke election gana chongmari gana hingke no tiprasa neta hinjaknai rok kami berainani jengsarik onguini tongkha obahai mangpli rok hayakeba o tiprasa tuimanungya lahar hamya obahai tuini jungjal ongui tongphurogo hingke o kami amchaini lukurokni ganao kebufano basanai kri hai ongino tini tiprasa hinjagi hayakeba o kami amchaini lukurok sian mungya hinjagino brok tini obahai ke laharo asok phai road block khainani nangkha hai hini bahino kokthai kothmarok kasawino phaika au phaida haike o mangpli rokni kokthai kothma nainai leyana Sini salta para thamane labana tuna jasa kabara bridge ka tal mare Sini dimana foran cut Tini tamni bagi omake om pilahar kasunane nangkha beleke hambai sini media bonduna tini chung oro lama kasoni nangmani karon kha sini om pisoras sapa para ini kaisa om pisoras ni bumungke edisi village inge sini om pisoras sapa para edisi village ro beleke no jungjal chu ini rasta ghat hoite lama ni hoite shuru khlai toini obdi ba nini bibhinno rokom dorone chung kom jagano chung obo chung kesebja lama hoite tui hoite tabuk chung sanan thang kai chini oro lama kore chung charai masa hospital tu phainan ka gari mania chung e abo hani karono chung to tumai sasina ani sini mu buang kisarina ani bumung ke donon beria ang salka parani on sora disi kelayo ang kai ang to botoman sarkar se khlai IPF se khlai sigade to bo ang IPF ti khlai bo ang botoman sarkar khlai bo ang tini oroma phaiman karon ka omono kaisano bo ano thaka nung neta khlai nung saisi nung hamnan nai tung kai jonogon bagi ki nung nai de hine angno ani public roktai kisaka angno busbunai kha boni karon ang tini oro ang lumtui ti phon ang yo ya ang ma phai ka ang neta khlai tung bo ang public ni sara to ang neta khlai meble sei karone tini chung durgo bosor 30 40 45 বছর chung বক্তব্য গে chung tongmani chini om pisora edisi village ni bisingya chung o বক্তব্য গে tongmani bisingya chung সরকার ফাইউ থাঙ্গো সিপিএন 25-30 বছর পরিচালনা খাই থাকা কংগ্রেস 30-35 বছর পরিচালনা খাই থাকা তিনি আজ পর্যন্ত 2018 নির্বাচন নি বিসিংহ 2018 কে বিজেপি আইপিএফ অর তিনি স্টেট গভর্নমেন্ট chung tongble tongoi chung বিজেপি সরকার no busanka CPM সরকার no busanka কংগ্রেস সরকার no busanka কিন্তু কই সরকার গো চিনি বাগৈ কাইসা বনা chung no চিনি লামা হইতে chung তৈ হইতে chung সলিউশন খাইরি নি করি aboni karono tini chung bhatto da chung boina lachi phono yu yaboi chung
chini tongmung chini samung chini bomahai bebostang tong chini bomahai kaham tong bomahai chaya tongmung tong abono jotto chini Tripura rajyoni borok chini o median bisitoi apni suno chung phungnani bagoi tini oro lama অবরোধ খাইনানি tini বাধ্যতা হিসাবে tini chung বাধ্যনি কারণে chung অবরোধ মা খাইয়া Andara kaisa sungmung tabu haike nang to kaisa divisioni neta hinjago hai adiba haike tini MLA hinjaknai rok sawi tongkha kami rogo Tiprasa kami rogo riwi ripailia ba risni riwi tabuk Tiprasa rok onek development ongkha hini salai tong Tiprasa neta rok haike Tiprasa MLA montri hinjaknai rok haike tabu sukjora norokni kamiwo nukjagi phaika kamiwo teikrei lahar krei ba jaijor krei oba herok no ongai no norokni kamirok tini malkhung habi menya hai adiba haike malkhung habi maya lahar hamyani bagai no norok tini lahar kasunani nangkha kaisa hapanga tongdo tei kaisa blok naikani khai tonggo norokni bisingtino haike tini oba hai MLA hinjaknai rok ba norokni bisingtino kaisa habanok naikol jagai tongmani haike nang tini MLA ne tam kokasarnani musung ang to MLA sarno barbar no ang request khayo sudur MLA ya ang phaikan ko ompio phaikan ka ang bidu sar bebo ang kop salayo PWD ni is du bebo ang kop salayo ba ang DWS ni is du sar bebo ang kop salayo thum doptoro na ang habo ang kop salayo chini ompi sora ADC village halka parani je সমস্যা ungto mani chuno waisa সমস্যা no সমাধান মানে bridge soja chung thangoi semanya tabuk chung isap khaikan ke ompi betelamora ompi betelamura salka parabai ompi bo jaga chalku apni sung isap khlaini diaro ompi betelamura chalku na সম্ভব engkai salka parabai ompi to suk chalia chung hai buse lama chayane bagoi chung telamuran barano chung ompi salka para tongne ro chung telamuran barano se chung riwi chung kalaima to tini isap khlaini di bo jaga chung sokha abo chung 40 টাকা bara to abo to স্বাভাবিক ক je kuri tongnai borok kuri bono kanai haibo chini golao duri khason jak chung tini IPC to bai ke chini ompi sorani borok rok chini public rok abai ke chung gornao dukhi khason jak chung bini mato karon ka chung bom haike gornao duri khason jak mani karon bomo chini biris tini de baini khana de bainai abo kono sীমাবদ্ধ gari khali thang thang kecha inang jak abo boihani biris bu hamya biris chini kaham biris pono ong kainta hanging biris tabuk ang apneno kutul sase rimano ang bar SDP sarno saka bon karon ba ang ko ADM sarno sa sajak ang SDM sarno sa sajak ang chini salka parawo borong corona ni awareness khani thampuro ang SDM sarno saka sar chini lama ompi sorani lama bo bhai obostha to apne to phai chini obostha nukhna chuno kaisa ichhabono chuno solution khairi na ning thong haike afro SDM tam salangkan bo khlai nai hi to nai hi noi tini eto bosor 2-3 bosor kai thangka aboni karon chung ini lama ka sonani chini public draw baiddota ni bagoi kai chung to tai hi samani neta hi nei chung tongphono public kili tu chung neta ang mayable tini ang neta hi nei ang sai chung ham thangna abai ki to man chung yable ei aboni karon se tini borong bu phaidi hi nei ani public draw ano hongka ingka angbo baddhota mulo hisabe angoro phaya ang upasthit mang thaka aboni karon darate kisa sungmung tabo haike obo hai ADC amcherogo sorno juk hinjagi tongo hayake bad nian juk jungjal kri khati prasarokni hinjagi tongo Tiprasa neta rokni bisingti hayake ba norokni bodolni bisingti ni hinjagi rok thangkana oba hai kokro oba hai no rokno tile nang tini ADC ni bupa hinjaknai montri rokno hayake ba emle rokno le boba haike kok sanan muchung tini nini lahar kami o lahar hamya oborokno tile boba haike kok sanan muchung belai hambai belai question ka ham khaimani bagai sorno juk chini ADC elaka o sorno juk ko फाइने फेरि प्रमाण नै फेरि चौकी कि अरब चानान कुरितै नुनान कुरितै chung असु सातुं फटन रामबा चौकी एमनि दि chung खाकाबै निजेर व्यक्तिगत खाकाबै chung तिनर लामा ब्लक खाइनान नांखाबा chungbo boy hai tongnan muchubo kaham lama hinan muchubo kaham to nungnan muchu chungbo boy hai somotol jaga ke kona thamo sase 20 rasta itabo jakma chini salka parai disi village wo thangoi nai di ompi sorai disi village thangoi nai di chini main route sase chini lama obo icholin bojak yako tini ais porjonto inke chung bo pothe botangka chungki o hani borok ja chung o hani bumi santan ya chung
chungki boy hai thang mutu thangui chungnan mutu jang chungbu boy lama kam ke chungbu lama kam dinan mutu boy toi kam nung thaniwa chungbu toi kam nungnan mutu chung toi kam man yan bagoi chini hathai tungai ro je chini salka para tungai ro longkhai ki malaria doctor phai ke doctor ba hinjabo narong obo gunda sungoi thuya po mosari sungoi thuya po lachima sungsa chung thanthang kanka chungbo potho taka haike obo hai norok ni bisi obo haike nama tongo norok kamiro bujiya norok ni kamiro bisi om haike no tuini jungjal lahani jungjal khaima tongo বছর বলতে চিনি গণতন্ত্র বাইতুই যা 70-80 বছর কানানি তাবুক রানিং চলাই তংখা আগে রাজতন্ত্র উই থাকা কিন্তু जों ताइसी आं सारा थांखाबले बीजेपी बु चालाव खाताबो 5 বছর কাই थानाय खाबले नेनि सीपीएम 30-35 বছর थांखा कांग्रेस 30-35 বছর थांखा इनके बस हरनो जुग फायो ब पार्टी फायो ब संगठन फायो ब सरकार फायो चिनि अम पिसरा एडिसि भिलेज नि बागै सल्युसन नाय जों आबनो खायसा चिनि सरकार बाहादुरनि साखाव जों क्वेश्चन फायो जों प्रश्न फायो हायसे हायके ताबुक एमएलए एमडी सिरो कोका हाम सालाय दंगो बुत पाइमानि याकुलो हायके बचंमारि पाइमानि याकुलो नरकनि कामिरो बेरायदो नायखे एमएलए एमडी सिरो आं थांखे त आपनि सं खूब दंनाय जत नंनाय जों एमएलए बु थांया एमडीसी बु थांया निबागैनो तिनि बिखुब तांमै आनि बुट समय के बुट नानानि बरं तो सानु के बुट समय प्रसमिसे जों जायख्लायो बुट रिबाय जों कप्लाय खाइ के बरं जों पौगावै थांगो आबनि कारण से तिनि जों नरनो तो जों तिसारिखा जिनि जे बक्तब्য गे तंमानि जों कायसे सल्युसन खाइरि तिनि जों बायदि ताइ हिसाबै जों लामावा जों माचो हायसे हायके ताबो कक्तमानि बिसिंति साइमांखा एसडीएम फाइ दंगो नि हायके नरक एसडीएम फाइमा बाय माने नायदा जों एसडीएम फाइमा माने मानिया कारण हा जों डीएम सार फाइनानै नांनाय जों बाय डीएम सार फाइयै खौ फाइनानै नांनाय डीएम सार फाइया साक जों ओ लामानो जों प्रत्याहार खाया नांखायके डीएम सार फाइयै जों काउरि बै थाया साक जों अरो 2 दिन के 2 दिन बा 3 दिन के 3 दिन जों आचुनानि चिनि बावै जों प्रस्तुत दङ दारानि सिनेमा आनि बुमुखै दनम जैरियां आं सालकापारानि एमपि सरा सालकापारानि आं